dan batuk tentu sangat menjengkelkan, mengingat penyakit flu dan batuk ini dapat menular melalui pertukaran udara sehingga tak jarang dapat mengganggu aktivitas kita. Namun Anda tidak perlu khawatir karena penyakit ini tergolong dalam penyakit ringan yang pengobatannya mudah untuk dilakukan. Berikut etika yang perlu Anda perhatikan jika mengalami batuk. Pertama, tutup hidung dan mulut Anda ketika Anda ingin merasakan batuk. Itu pakai sapu tangan atau tisu. Ketika tidak ada tisu atau sapu tangan, kita bisa menggunakan lengan spa seperti ini. Hal ini untuk mencegah menyebarnya virus yang dapat menularkan ke orang lain. Dan yang terakhir adalah dengan menggunakan masker. Jadi gunakanlah masker, apalagi di musim pandemi seperti sekarang ini ya. Kita wajib menggunakan masker. Gunakan masker dengan benar. Jadi apabila kita sudah menggunakan masker, ketika kita batuk, kita tidak usah menggunakan baju lengan bagian dalam ataupun pakai tisu. Kita cukup dengan batuk di dalam masker saja seperti ini.